Esiyishoyo le bro. Hayi. Bathi yolala iboleni intaka ibekelwa amazolo, sebethi bhuti sixolele, sebeguqe nangamadolo. Lapho ngilokhu ngicindezelile, ngibaqonqela ngeshizolo, babhizi nensangu, bheka bashisa izolo. Thina shisa namhlanje, bona bashisa izolo. Baphelelwe isitayela, sebe-rap inyongo. Phela ongapheli kuyahlola, abashintshi inkolo, ngoba mangenjalo sizoligqiba ikhono. Igama uMamilora, ngiphume show ngoba ngichoma. I'm an original rapper, ngifake so angena uJesu ukuthi nje ngisipitha upoison yilezi ezidlu shefu. Abaningi bangivumile, bathi ngeke sinoRuntempu, kodwa lokho akungifakeli isaka. Still namanje ngihlwempu, but ukurapha ngaqala kudala, ngaqala ngifreestyla, abantu bancane bathi ngeke sinorapala. Okay, ngaqala ngabhala, ngakhipha i-mixtape sami eyayigula mawala. Sulu ngizokhipha eyesibili, ngicela ningiphusheleni, sengishoda ngo-10 cent, ngicela ningiphusheleni, ngicela ningiphusheleni. Yola libonele we, yola libonele we, awuthi yola libonele we, yola libonele we, awu yola libonele we, yola libonele we, awuthi yola libonele we, yola libonele we, awuthi yola libonele we, yola libonele we, yola libonele we, yola libonele we, awuthi yola libonele we, yola libonele we. Esho ngizobashaya ngomphezulu, ngibashiye bemangele, ngoba bahlangene phezulu phansi bangamahele, kodwa kangikho lapho, so angivele ngibayeke, ngoba umqhele losekhanda owenza ngibangene, ngingqwele, ngidla ubhedu, ngiphinde ngibashiyele inkundla maqede bayibhedele, ngoba ngiza ngefeli eziwu-4, so ngiza ngeforce, yangiforce bengaqhoki, bethi angiphoki kuma-shows. Ungayiphothi, ungacross, ngoba ighost uzoyibona, uzobhema, uzokhola, uzodela, uzobona, unotshwala, uzokhomba, uzolala kwikhoma, uzovuka, uzongikhomba, uzongivuma, ngisosha ngisaphantshi, ngiyaflowa nalesando, ngizosinqoba napho uyabona igama nguSnora. Yola libonele we, yola libonele we, awuthi yola libonele we, yola libonele we, awu yola libonele we, yola libonele we, awuthi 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 yola libonele we, yola libonele we. Yeah. Mamilora. Hayi, yabona ngibuya nawo lamabhizi namhlanje. Stora. Eshowe ngawo. Anginja, ngishaya umkhulungwane. Uzwekhala umkhulungwane eseyazi angishaya ingane yazi. Kusnora. Yampizatho 19 Bisbane.